Desde na centro del pueblo aquí na Baliwasan Central School East Campus, ya transferí con mga van de pasajero de Costa Oeste. Después transferí lugar con el terminal del mga van de pasajero ta viaja para na Costa Oeste. Reclamo el lo se expresa el mga operator, chofer y mga pasajero del mga van. A según con señora Salvia, un 60 año el edad, como un senior citizen admitido L, que ta tormenta L camina andada na parada, sale na pueblo especialmente si manada L carga. Desventaja según el ocasión del terminal del van para con L como un de edad ya. Na mahirap kasi alam mo may karga pa kami, ma'am, may paninda pa ako sa bahay. Ang hirap. Tapos ang layo, masakit na ang tuhod ng mga senior, di na kaya maglakad sa malayo. Según con Nestor, un dispatcher, reclamo el cosa sila tauwi desde na mga pasahero. Ta respeta según sila con el cosa implementa el policía local y gobierno local. Pero pedido di ila amo para transferir otra vez kanila na di ila original puesto después este mes de octubre. Actually, ma'am, akil parada ya po ni kanamon ara temporary na Tomas Claudio. Fronting del Embassy Hotel. Ben tormento kad, ma'am. Tansaper kami ki ara tormento kay el parada ben leo sa kontra na okay basar. Kabar el PUJ talya o enfrente del Benancio. So, tareklama di mi yung mga miyembro. Ben leo kat kanamon niya po ni kabar ayala PUJ talya na Benancio kal mga bantaki. Nalo mga los demás pa striker, tanalaw lang el pulis alya o, onde sa no se pasa. Nanoy kami pasahero aki, ma'am. Tapi di kami assistant ko na el traffic police chief, kun Sir Bert ako rin, ayuda ka namon kay tareklama ka diyan mga miyembro del mga operator driver. Según también con un chofer si Kim Usman, más tarde preferí sila na di ila antes puesto que más cerca na centro del pueblo. Ara ma'am, mucho pasahero ta reklama ka namon, especially mga senior citizen. Kasi lihos daw ta kami na pasala para adentro. So, yan explain kami. Aki kay maitaba pasahero na kuha na Embassy Hotel. So, mucho kayo. Everyday ta reklama ka namon ng pasahero. Según con señora Gloria, residente na lugar, alboroto según llegar el noche desde a cambia aquí el paradahan del mga van. Ang ingay-ingay nila, Chinebe, si Dinoche, kaya kita dorme, ang ingay nila. Si Jam Casa o Luma. Ah, okay lang sila, Aki, pero aboroto man. El transferido del mga terminal del van EPUJ bajo na Executive Order BC 210-2016 ya se sale el gobierno local. Este un experimental traffic scheme para mande congesco del traffic na centro del pueblo adentro este mes donde ta celebra el ciudad con diferentes actividades para la hermosa festival. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.